Хәерле сәгатьтә кадерле балалар, ата-әсәйләр, олатай өләсәйҙәр, бишек йырҙарын көйләүсе моңло йәндәр һәм үҙ ҡулдары менән бишек эшләүсе оҫталар. Бер нисә ай дауамында барған Бишек асыҡ республика конкурсына үткән йыл аҙағында йомғаҡ яһалды. 3 номинацияла финалға үтеүсе таланттарыбыҙ Башҡортостан дәүләт концерт залының ҙур сәхнәһендә лайыҡлы рәүештә үҙ урынын алды. Бишек асыҡ республика конкурсының беренсе еңеүселәрен йәнә лә бер тапҡыр ихлас күңелдән ҡотлайбыҙ. Әйткәндәй, улар бөтәһе лә еңеүсе булды. Беренсе булыуы еңел түгел, яуаплылыҡ өҫтәй. Шулай итеп, конкурс тамамланды, ҡыҙым, еңеүселәр билдәләнде. Әммә беҙ улар менән хушлашмайбыҙ. Наҙлыҡай ҡыҙым менән һәр бер талант тураһында айырым тапшырыу эшләргә, үткәндәргә йәнә лә бер тапҡыр байҡау яһарға тигән фекергә килдек. Шулай бит, ҡыҙым? Назау, башланыҡ. Конкурсҡа республикабыҙҙың бар тарафтарынан 105 ғариза ҡабул иттек. Башҡортостаныбыҙҙа иҫ киткес ижади ҡарашлы, йор телле, оҫта ҡуллы кешеләр йәшәгәненә тағы ла бер инандыҡ. Өлкән йәштәге инәйҙәрҙән алып, саҡ теле асылған бәләкәстәргә тиклем моңло бишек йырҙары менән ҡыуандырҙы. Ә бишек эшләүсе оҫталар үҙенсәлекле эштәре менән хайран ҡалдырҙы. Жюриға бәйгеселәрҙең иң талантлыларын һайлап алыу еңелдән булманы. Һәр береһе ҡабатланмаҫ моңға, һәләткә эйә. Мәртәбәле жюри бер фекергә килеп, 100-дән ашыу ҡатнашыусы араһынан 24 талантты финалға үткәрергә тигән ҡарар ҡабул итте. Беҙҙең ижади команда һәр финалист тураһында йылы, матур фильмдар төшөрҙө. Ябай ғына ағастан күҙ яуын алырлыҡ әйберҙәр эшләү оҫталығы бары тик Хоҙай тарафынан яратылған һәләткә эйә булыусыларға ғына биреләлер. Ағастың да йәне бар тиҙәр. Уның менән дә уртаҡ тел табырға, тыңлата белергә кәрәк. Тап шулай алтын ҡуллы оҫталарҙың береһе Өфө ҡалаһынан Илмир Юлдашбаев. Бишек эшләү оҫтаһы номинацияһы еңеүсеһе. Илмирҙың конкурсҡа ебәргән эштәре үҙенең ҡупшылығы, ыҡсымлығы менән айырылып торҙо. Ҡыҙҙары Зөлхизә менән Заһиҙәнең ҡурсаҡтарына бер иштән генә итеп йәтеш кенә карауаттар эшләгән. Илмир менән һөйләшкәндә уның сабырлығы, иплелеге, ғаиләһе өсөн ысын ҡалҡан икәне шунда уҡ күҙгә ташланды. Алдынан төшмәй бер туҡтауһыҙ тәтелдәгән ҡыҙҙарына ла шул тиклем яратып, һөйөп кенә баға Илмир. Мин бишек конкурсына бына ошондай сәңгелдәктәр эшләгән процессты видеоға төшөрөп ебәргән инем. Ҡыҙлар бында Өфөлә йәшәгәндә үҙҙәре эленеп торған сәңгелдәктә ятманылар. Ошондай үҙҙәренең ҙур карауат сәңгелдәге бар. Улар уны сәңгелдәк дип атайлар инде. Шуға ла мин ошондай формала эшләргә булдым. Ҡыҙларға ошондай ағастан йәки башҡа нәмәнән әйберләр эшләй башлау менән улар минең төрөлә өйрәләләр. Атай, нимә эшләйһең дә, нимә эшләйһең дип һорайҙар бит инде. Ә мин уларға баштан уҡ әйтмәйем нимә эшләгәнемде. Уларға сюрприз эшләгән килә. Эшләйем, йөрөйөм, бер нәмә эшләйем, үҙемә кәрәкле нәмә эшләйем дип әйтәм. Шунан һуң әҙерәк һөлләһе, силуэты килеп сыға башлаһа, улар үҙләре беләләр. Үҙләре таныйҙар нимә икәнен. Шунда улар ҡыуана башлайҙар, эргәлә һикереп йөрөйҙәр. Һәр бер үтенестәрен аталары үтәп тороуҙы улар өйрәнеп тә киттеләр. Улар хәҙер менә кибеттәрҙә йөрөгәндә әсәй, атай, һатып ал тип түгел, атай, һин дә беҙгә ошондайҙы эшләп бир әле дип улар хәҙер шулай итеп һорайҙар аталарынан. Альбина менән Илмир Юлдашбаевтарҙың өйөнә килеп кереү менән үҙеңде күңелле бала сағы илендә һымаҡ тояһың. Бер мөйөштә сағыу итеп буялған, бөтә уңайлыҡтары булған швед стенкаһы, икенсе яҡта ҡыҙҙар өсөн заманса итеп эшләнгән, уттары янып торған уйынсыҡ ашһыу бүлмәһе. Уймаҡтай ғына тәрилкәләрҙә хәстә ысынға оҡшаған уйынсыҡ бәлештәр, тәмлекәстәр ята. Ҡыҙҙары өсөн мөмкинселектәрҙе булдырған оҫта ҡуллы атай. Илмир менән беҙ һәр ваҡыт бер ҡарашта, бер һүҙле бетей хәләл ефете Альбинала. Алтын ҡуллы, оҫта ҡуллы булыуы менән беҙҙе ҡыуандыра, бигерәк тә балаларын, ҡыҙҙарын. Уның шул ҡыҙҙарым тип сәңгелдәктәр эшләүе, ҡыҙҙар әленән үк шундай хәстәрлекле булыу, менә ҡурсаҡҡа ҡарата. Улар шул ҡурсаҡты ныҡ ҡарайҙар. Иң беренсе эшләгән эшем олор ҡыҙыбыҙ Зөлхизәгә 1 йәш тулып саҡ ҡына үткәйне. Ул инде атлай башланы, ҡыҙыҡһыныу артты, төрлө ерләргә үрмәләй башланы. Шунан һуң мин уйланым инде уға швед стенка эшләргә. Эргәһенә үҙе генә айырым тормаһын тип ағастан бәләкәс кенә өй эшләнем һәм үрмәләргә аҫылмалы баҫҡыс эшләнем инде.
Бүгін мен қыздар өсен құрсақ үйішләнім. Оны ең тәуді ойланым. Эскиз ойлар алдынан 3D моделін ішләнім компьютерда. Қағалға эскизін хызып алаһың. Һәм инде ниндәй тақта, ниндәй размерда кәрәк икәнен хызып алып, магазинға алып барып, тақта хатып алып, үзләрендә үк кырыктырып кайтырга була, төрле размерда. Агастар менән генә түгел, гомумән нимәлер эшләү, нимәлер иҗат итү миңа ошый. Финалга үткән таланттарыбыз тураһында матур, ихлас фильмдар төшергәндән һуң, без уларны үзебезгә Тамыр телеканалына фотосессияга һәм өр-яңы аранжировкалы бишек йырдарын яздыртырга сакырдык. Шул тиклем кыланып, көтелмәгән матур бүләк итеп кабул итте буны кунакларыбыз. Сөнки гаилә менән бергәләп фотога төшү, колаксындар киеп тавыш студияһында йыр яздырту күптәр өчен беренче тапкыр булды. Фотосессияга килүде бездән бигрәк кызлар көтте. Хатта бер адна алдан матур күлдәктәрен, селтәрдәрен әзерләп куйдылар елмаеп Илмир. Игедәктәй бер иштән киенгән, алсак, көләс йөзле кызлар талапсын фотограф агайның әйткәннәрен тәвәл үтәп, ысын фотомодельләр һымак төштеләр. Юлдашбаевтарның тулы, матур гаиләһеннән күңелдәрне күңелгә, йөрәктәрне йөрәккә бәйләп торган йылы нур агылгандай. Һәрбер әсә өсендер дә, хатын-кыз өсендер дә, бигрәк тә декрет ялында утырган әсә өсөн бұл зур байрам. Өй, қатын-қыз хужабикә образынан шундай бір зур балға келіп эләккән кеүек канатланып, матурлык, гүзәллек һәм шул ук вакытта әсә һәм иптәшемнең һөйгән яре буларак зур бәхет. Хатта тәүге мәлдә өйгә килеп төшкәндә камеранан курккан кызлар был юлы хатта барыһын тыңлап, үтәп, елмайып фотога төштеләр. Сабый дөньяга килү менән, сабыйга дөньяны танып белү, ошо дөньяга аяк басу, бөтә тирә-якты, тирә-юньде аңлау, күреү, белеү һәм ошо тормышка сыныгу ул әсәнең күкрәк һөте һәм әсәнең йыр-моңга, мөхәббәткә, һөюгә, назга тулы бишек йыры менән сабый дөньяга аяк баса. Тап бишек йыры сабыйды бар дөньяга өйрәтәлер. Шуға ла уның бишектә тибрәлүе киләсәктәге тормышында ла, алдагы тормышында уның һынауларга ла бирешмәүенә йогынты яһый дип уйлыйм. Бишек асык республика конкурсы Башкортстаныбызда яшәүсе иң моңлы, иң оста таланттарҙы бер ҡорға йыйҙы. Тағы ла сағыуыраҡ, тағы ла баҙығыраҡ балҡытты. Гала концерт мәлендә финалистарыбыҙҙың шул тиклем матур итеп сәхнәгә сығып баҫыуҙары беҙҙең өсөн оло бер ҡыуаныс булды. Киләһе йылдарда ла был проект бик тә уңышлы эшләп килер дип уйлайым. Тағы ла зурыраҡ масштаб алыһын, тағы ла күберәк кешеләр ҡатнашһын. Быйыл беренсе тапҡыр ғына булыуы ҡарамаҫтан күп кешеләр ҡатнаштылар. Шундай матур ғаиләләр, матур эштәр күрҙек. Телевизорҙан аҙна-һайын ҡарап барабыҙ. Ҡасандыр ул атаһына эйәреп өйрәнгән ағас эшенә ғүмер дауамында тоғро ҡала Илмир Юлдашбаев. Яратып, күңел һалып башҡара ул был шөғөлөн. Йортон биҙәп торған, үҙ ҡулдары менән эшләгән уйынсыҡ йыһаздарға, спорт ҡоролмаларына, ултырғыс өҫтәлдәргә лә уның йөрәк йылыһы һеңгән. Ҡыҙҙарының бар хыялдарын еңел генә тормошҡа ашырып, ҡуйған маҡсаттарына ирешеп йәшәй белә Заһиҙә менән Зөлхизәнең атаһы, Альбинаның яратҡан тормош иптәше, 70 төрлө һөнәргә эйә булған Янсыра егете Илмир Юлдашбаев. Рәхмәт һеҙгә, Илмир. Балаянлы булғанығыҙ, үҙ миҫалығыҙҙа күп атайҙарға өлгө күрһәткәнегеҙ, ҡорған донъяғыҙҙы ҡотло итеп йәшәй белгәнегеҙ өсөн. Һеҙ Бишек асыҡ республика конкурсы еңеүсеһе. Бишек эшләү оҫтаһы номинация еңеүсеһе Илмир Юлдашбаев бүләкләнә. Өфө ҡалаһы. Еңеүсе итеп тойыу безнең өсөн шатлык, минең өсөн генә түгел, безнең ғаилә өсөн,
кызларыбыз өчен зур шатлык. Бұл бишек проектына катнашу безнең гаиләгә бик зур тәҗрибә бирде дип уйлыйм. Бұл проект старт алуын ишеткәч тә унда катнашырга без теләк белдердек. Тик проект өчен генә эшләмәнек инде бұл сәнгелдәктәрдә. Алдан ук мин үзебезнең кызларга аны эшләп куйган идем. Шуга ла бер яктан еңелрәк булды. Әзер проектларда видеога төшереп, оннан ничек эшләнгән видеоһы бар иде. Шул видеоны конкурска җибәрдек. Аллага шөкер, безнең кыланыска безнең эштәр еңүсе дип танылды. Бына шуга ла без бүген байрамдык. Дуҫтар, бөгөн беҙ һеҙҙең менән Бишек асыҡ республика конкурсының бишек эшләү оҫтаһы номинацияһы еңеүсеһе Илмир Юлдашбаевтың тормошона йәнә лә бер байҡау яһаныҡ. Ғаиләнең ҡото атай менән әсәйҙең, балаларҙың үҙ-ара йылы мөнәсәбәтендәлер тигән фекергә килдек Бишек проектын тормошҡа ашырған мәлдә. Сөнки татыу, матур ғаиләләрҙә аҡыллы, тәртипле, иманлы балалар үҫә. Ғаиләгеҙҙең ҡотон һаҡлағыҙ, атай-әсәйҙәр. Ә беҙ Наҙлыҡай ҡыҙым менән киләһе осрашҡанға тиклем хушлашабыҙ. Күңел бишеген бергәләп бәүелтәйек, дуҫтар. Ҡыҙым, хуш ит.